Well, tá go leor crothaí éagsla aia an, tá óbhra, tá dronalóg, tá crí, agus tá cearcail. Nis measú cin ceann atá amsa. Well, cheapan hain go bud an ceann atá amsa, óbhra, agus tá cro aia sifriúil ag chollachane. Ach siad atá mis go le tarns dús, óbhra skipaí. Nis is féidir leat a hí na buganín geal dús, agus an sin gáil siarad ag sere. An sin dinan tú lína tíreacht stasna, sa lár, agus tíreach as a chéan seo by na súle, mar tá de húle cinál sa lár. Béidir nach mreanin se go bhfuil ach tá sé sa lár mar an sin tá dúis agus do roig. Nis tar neoma mochad súle mar sin, agus níl mochad súle úfasach mór mar sin. Tin ma cínsa nach gin ma reward an seo. Nis sé cinlín dorch an sin agus cuine tá tú gur codarsnacht a hospons mar sin na hátschaí tá dorcha. Sin cínsa go spáin tú a sin agus na hátschaí tá geal cá tú a sin léirú freisin. Sin ma na fáirí béidir. Na sinad mochad fáirí an sin. Má go le imrasc agus mac imrasc a háin skipaí. Le beganín dorcha an seo freisin, duna má sin. Má bhrean me go cuairmach. Agus is féit leat a sinam má tá scánad, písa pápar, peanlúí agus scrisan. Inis tá má go le marhrún a háins, agus be sé sin, tíreach an seo, níl sé ruáda síos, mar cuine cadú spás bhead le hain béal. Chud polarí. An sin, níos tá sé sin dorcha freisin. Is féidir leat a bhéidir úsad. An sin tá má go le má bhéal a háins. Níos níl má bhéal chomór sin agus tá cro sifriúil ag chollachane. In seo mar sin catú breanúir teanga cuairmach agus eibreamach cintar cro a tar de bhéalsa. Agus sé beganín dorcha, ní sé úfasach dorcha, tá lín sa began ón méid sa ma feicáil an seo agus tá cinál scá an sin le haid má smig. Beganín dorcha an seo ríis. Inis, tá má go le leat a raig gotí mochad fáirí. Sna an roig atá tíreach an sin as cían do chud súle agus a ríis níl siad chomór sin amsa mar sin tá má go le sinna cínsa nach me siad rewór an seo agus má bhrean tú go cuairmach ní bheidh siad tíreach mar chéile mar sin níl tú go le a dtíana tíreach mar chéile de bápar a chorid. Siad beganín dorcha. Ní rothorcha ach beganín dorcha mar sin tá má go leis sin a háin sa seachan. Sin mo chud fáirí, tá cinál scá an sin. Is cían mo chud súle agus faoi. An sin tá má go le mo chud gróig a háins mar sin má bhrean me go cuairmach tá róig teachta nús mar seo. Tá beganín cho mó wathis ach níl an erit sin. Níl mo roig a fáda sin. Cinál harmach chud gúlaí mar sin ní bheidh sé úfasach fáda. Múinál an seo. Tá sé beganín dorcha mhór. Cé gon mai fion. Tá cinál dorchtas in sin. Má bhrean mud go cuairmach. Tá mai fion mar sin bheidh sé geal ach bei codarsnacht ag tastal fós. Sin ma beganín dorcha an seo faoi múinál mar tá scá an sin. Agus bei man anna sin chimmel sa seach le má bhéir. Agus cheaping go binne má fictar críochnaithe.
Inis tá mis sé sásta lei seo ach béide go goring dahannaí leis is féidir líbse an rud céalaí an smáile, sin cínsa go mreanú tú go má isteach sa scahan agus sinna cháras leat gon chud is smó.